Ele tua ne fiafi. Ele suafa manu malo Yesu Kiriso. Ya ebe maua malsunga le lia wa ya soalo. Ya e fai masuyo le au nanga le ne le amapera for Christ. Mai Wellingtone ya Paul Suantau mo Kiriso. Ya matu te ofolofa mafatano fatuai. Sa moa mai o maunga mawalunga. Ya se yo na iu. Fatalo fatu foi pa ia mawalunga o le tu o le tala le lei o na tūlanga whaalupelupeina. Fatalo fatu foi le tāpua inga, maua sia mantu e kale sia le pitone sa Samoan Assemblies of God. So e foi sunga il whawhengainga ia me iawa oka ma whalitua ia siutu, o ia soalos, o ia nufou, sorry. Ia ai mai se foi nei o mantu a malo lo, manu malo, ia pasta fele fontia fele ia masio matu tina ia felila a fele ia pe foi le lasi o le kalesia a talo fat foi le sunga il fa fengainga mai se le kalesia malosi Carpenter's House Assemblies of God Stocks Valley ia ono stalo malitampo inga ia eve ia ile fa talo fa pitoa ia ile aunanga ale Global Kingdom TV channel ia sunga fo ile fa fiangainga ia Mike malfalitua ia mai se fo ile pa anga umalaba ale nei aunanga ale Global ia fa talo fa talo fa tai fo i fa mnianga ia lo malu lo sia au tau mo Kiriso poso tau mo Kiriso ia wa ia malona malo atalo fat fo ia te oele o maua le avanoa ia tato te felo e fia nei fia tato fa soai ia wala le upo le tua malo so fua malo langi mama ia mawalunga pele vi inga o le tua fa te fo le yaso ia o le rua ia asa nei masina o le nei tausanga lona lima o le nei tausanga ia vi iele tua ilana taita inga ia e mai se foi lana leoleonga ma lana wha malolonga ia e mawalunga i pele vi inga o le li ia nei fiafi la atu inatu wha aloalo i se usua uauna so ngai le li awa o ia so alo ia na te taita ina i tātou se talo nei fiafi tātou wifo ma te talo le atua lo mātou te mā o i le langi o mātou wawhea tu lava i ate o i le nei fiafi mātou te wala awatu ma le nganga fia ma le nganga oli i ate oi. Awau mātou loa ma te tonu le tua i lau whao unga nganga pa ia. Wa uma nei whao ui lau upu. Sa uni foi ma tā pena i aile atua o are au le nei fiafi. E mori o atu i so se tu ma so se tafa e a ui aile upu. Ma le malosio le nei upu. Le atua mātou te talo i le manolo o nganga pa ia. Tau lava ina ma wha leo mwhail nei ngā renga. Ai moli a nganga pa ia. I loto te ngata uma oi se whalongo matalia. Ia vi ia lo suafa le atua o nono loto nei fiafi. Anga lei whamanuia le atua mai. Anga le atu a whai fo i whalongo longo mai se o mai. I mawhatianga o le tino ai mai se o ni puapua ngā o whengai mai e le nei fiafi. Vea lana whalongo i lau fionga i mā lolo ai. Le tua le tino a toa maleanganga. Whamanuia mai le tua ia i maua, anga le lei a umana ma whaio nei ngā ruenga, fo i atu lava lohi inga le tua. Ai tu mau mai le whaatau vaa o tangata, i lo swafa i so, wa te talo mi wala awa tuai. Amen. Amen. Whaatalo was po i lau sunga le lia o so alo, yo sua te lea, ma lor so i fua, ma lor langi mau tawhelo i te bonita. Tau whai wha mahalo whaafitai le lofo le atua o nei awa noa mwhawhi tātou maua. Whaatalo pāwhoi lau sunga le teitai. Ia mana tu whai upua le atunu, ia le whai uman tātou fusi la palapa o malo. Ia ma tātou lafo lau tifa i le moana uli. Ia pei upua le atunu. Ia lai whai wa folo le tala le lei, lau whai ngā renga le atua le aso. Maua lunga iso na viinga. Ia le atua tali tumpu i sai eili. Anga leo le tuamna na whaunga i tāpua inga ma sāwinga uma. Ia te wē nei whailea mo tātou.
ya warta tua me tu malo le tua male non fingal ya Praise the Lord. Malo soifua langi mba. Sa mol tanto tu spaitau ni fiafi ya mawale li tu si soto ilona mata upes fulu mal fitu. Ya la faitawina na ole fayupule mo yo le fitu. Ya ai fio o le fa so ni fiafi ile mata atoa. Ya la tu ina tu mal fa alo lau sunga le ni a o Jones ya se e faitawina le tanto tu spaitau ni fiafi pa mo la. Ya. Fa fonga mai le faitawina na fio mo pa ia mo tatou le fiafi. Ona o lea o le whaaparutonga umalava o le whanaunga Israelu nei le lao sina. Mo sava vali la tau e tusa ma le fionga Iova. Wa la tau tola wapi I refiti. Ai le ai se vai e inu ai le nuu. Ona fi nau mai lea o le nuu ia Mose. Wa la tau fai mai ia te ia. Au maia se vai ia te I mātou. Mātou te inu ai. Ona tali atu leo Mose ia te I la tau. Sa e ale mea tau te fi nau mai ai ia te au. Sa foi le mea tau te tofo ai ia Iova. Ona fia inu lea o le nuu I le mea. Wa lato mui foi ia Mose. Ua fai mai. Sa le mea na e a vae ai mātou nei ai kupito. E fasioti ai ia te mātou. Ma mātou whanau. A toa ma mātou manu I le fia inu. Ona langa leo Mose ia Iova, wa whape atu. Sa se mea o te whaia I lene nuu, e toe ina lātou whetongi mai ia te au I maa. Wheta lai mai leo Iova ia Mose, ia e aruatu I luma o le nuu, tou te o manisi toe ina o Israelu. Ia e ave foi I lou lima lou toto, na e tai ai le vaitafe, ma e alu. Whauta, o te tuai I o luma I lunga o le papa I horepa. Amen. E te taia le papa, o na puna mai ai lea o le vai. E whinu ai le no, o na whapea lea o na whia Mose I luma o toi ina o Israelu. Wai a whaai ngoa fo I le mea o mase. I le ma me ripa, o na o le whinau, o le whanaunga Israelu. Ma lo lato tofo I a Iova. O lo whape ane. Wai ai tātou e Iova. Pele ai. Amen. Tamia mai le tua tusa mai whaitawina. O la na fionga I a fo I pea ma tu mau ia te ia. Lona vi inga e whaanga mau. O lea wa tātou o mai le matau pule e sfuru mai fitu Jos. Ya. E fia whaia tuasi na folosanga. Ele foi o pule mua ia ona fa solo ai leo tanto fa solo ni fia o no le o le fa potutonga umalava o le falaunga Israelu nei le bao sina ia ua sava vali ila to tusa male afionga Iova ua la to tola wapi I refiti o le fa solo ai nei fiafi ia na welunga o le screen ia o le tofotofonga I refiti. O umale tofotofonga I mara, sa tofotofo I o le taimi le sami ula, o mai mara, ia, tofotofo I le bao sina, Kuna tala no ai le last week, po le vai aso na tia nei, o le watu ua le bao sina, ia pe a Whaperitania da Wilderness of Sin, O mai te whaamatalanga, ia o le moon god, ia po le masina le atua. Tala no ai foi ma sunga ia Samuelu po foi mono. Ia pe o tasi le o atua sa tapua iai, ia ai kupito. O na lefa mai le tala tuspa ia, o le malo si anga o ai kupito, ia sina. Ia o le si fo'i talitonunga I le vao sina. Ia e pei o le no fuanga lea sa maua ai le tamau ainga e pei o le tala. O le tamau ainga po le malo si anga o ai kupito. E le ngatala o le tau tala I le tufa le nganga.
e tāpua i tangata ia i o lātou atua. Yeah. Ai o lo tala noa fo i le tamau a inga whaalitino. Yeah. Ona ole o i le vao sina. Ia pia i pamai e va aia e kupito. E elia ele mea tau o le apa me mea. E maua i le apa me mea. Ia ma le mātāua la. Pamai la le mātāua le la mwana soa. Yeah. A le mānia fo i le whaitau atu ina. Whai mai o le aso o le māsina lona lua o le kālena pa ia. I le aso se fulu ma le lima. Na tau nuu aile le whanau ngai o le maosina. Ai o le formula ma le tāpenanga ma le porkalami e le atua ina ua i o sinai. Tau le ia mose. O le aso se fulu ma le wha o le māsina lona lua o sefa le inua. E to e whai e le pāseka lona lua. Wa o le si pāseka na amantai o le aso sfuru ma le wha o a pipa. Ai a o ola i le aso sfuru ma le wha o sefa i le māsina lona lua. E ta taua na whai le pāseka. Mo tangata e tau e whai le pāseka mua. O lai whai malanga i nu mamao. Lua o tangata i li whapa ia ina i li taimi le na whai li pāseka mua. Ai o le māsina fwoi leo sefa, o le tali tonunga, whamai o le taimi tonua leo o le selenga, o le mele o le karite. Ai o mai i le vaosina, ai fia, ai lole no. Au mai whaapitoa lea e le atua, ia le mea aia a ngenu e to ua o le manai. Ia mawhanga ai le no. Amuia le no. So lea la ua tu ua la foi whamanianga. E uia ina tofo e le atua. Ia mamafu ai na mui le no. Ai olo o whapenao na whaata mai a le supernatural. Yes. Amen. Supernatural le atua. Amen. E le ngata i o i le sani ula. O mai le mai mara, o mai le mai o sina, le mai o sina, o watasi lea, tali tonunga o isara o yo, o ai kupito o lato watu. A le lau tato o mai refitting, peila o na iele tato autu ia, pole autu po mafofonga, pole tato fasoa. O le tofonga i refitting. Peia o le tala, mai le tala tuspa ia, ele le tofonga. O le tofonga e mawhai ai o na sila fia i le atua. Le malosi o lo whaatua le te iai. Le malosi o lo tali tonunga. Le lepa mai ai le apostolo. O yo, Jakopo. O te mana o ina i au tau wo o i tofonga. Ese uma. Awa a uma o na tofo ina. E maua e o tau lea. Pale o le ola. Ai whaatanga e le atua le mea tau o le oso ngai mai a santani mo i tātou e tofo ai foi lo tātou wale lo whape i le tātou wale lo whai leri. Pela o na ieli tātou au tū ia o le vaenga lo na wha lea. Le o tāho iai e le ngata o le tofonga i o le sami ula. Na mawai le tofonga, e whaamanuia le atua, mawai le sami ula, ai kolosi le no. O mai le mara, tofo, le whaatuatua lei le nu. Ai saunia fo ia le atua le la au. Ina ia mangalo ai le vai, ia mawheinu ai le nu. O mai fo i le vaosina. Na tofo fo i le fia ai o le nu. Ai na tā pena fo ia le atua. Le manai mai le lai. O le supernatural le o le atua. E le mawhai ai se tasia na tua na whaatusa ia te. A lela e tolu paenga o le tā whaasoa ni e fiafi soa. Paenga mua. O le ua tau nuu. I le nuu ia matola wapi refiti. Lua ia o le tali mai e le atua e tusa ma le mui ngā le nuu. Ia lona tolu. Ia o le oso whainga a maleka. So le lau ta o le vaenga mua. Ua tau nuu le nuu o Israelu. Matola wapi i refiti. Ia e peo na ia le tofonga nei a fiafi.
Ia pe sa fa so al banga mua so halo pa mole ia tei la lau sunga teita o le manai o le amatanga mai o le faitau lea le mawhai le tatu te loa i e peona e sau noa i le supernatural o tatu tua whaai loa ia i se loa e lula na whanau e peona e sau noa i tofo i nā i le atua ai pei an tatu tala no fo i si mata upu o tua nai ia e la e u le atua o la ia i le atua mea ai e le atua fo i mea umai vinga mai e le ori ia e langa no e whalonga tatu le so ki nganga e le se iwa ai le mea wa a o man tofo i o na toi whaile o le atua i e whaai loa i le mea le na whai o le na wa ai o lato mata se i tu lau samo lena va ai I fa ai longa ma te tala ino le sami ura ai o ele ma fai e se atua ele ma fai e se atua pena e sau noa o le lalo langi le nei na fai e se me fa pea ma tua I ma tau tia I le va ai ngā le lalo langi langa I tele tangata ele vai an tato vai ai o le tala foi le ala pine le na mawai o Yeriko rada na matou whalongo na liu sua vai leo matou lato e ma tau tia le mele peila o le winga o lau sosoni I le tamtau. Ona ole amata mai fasfaitau, fai mai. Ua sava vali I lātou e tusa mafionga Aiova. Ele so na masi ia Israel. E masi ia le nuu e tusa ma le fina ngalo le atua. Na pe fa te inga ia tātou I te mine. E o Isaia pe ua mange e ai unga fai le mea ai le famai le atua. E fai le mea, wa sa a tatou fai le mea le tusa ma fina ngalo le atu. Tatou ai ale o na o pua ngā ma mea e wha maina, me o mai. Pa tatou tula I tus, e le tusa, ma le a fionga le atua. Le hoi la ua o mai loa la I refiti. Uma mui mai o ai langa lawan me langa mui ari ula. Sale? E langa, al mea vai fai, tuai mui nganu. E o ai fonga o le atua ri lai fa fonga mo he tuale mui na lofa e le se mele le mui e la tatu vai tangata na fa fano ina ai e o fo ina o mui ia Miriama ma arona I le au e mo ia o la uso ma tuanga I le vai ngale a Miriam ai le na fa ai le mena fa ile atua na fai ai le atua ai ia o mai ia le tatu vai le mena o ia ia le antoi fato ese le antoi marolo ino le pela le ia e pela le uta o vai nga ia ula le sunga teita o le wo o mai refiti le se vai e pei foi le lo su e ngai le no le refiti ia o le toto fo o refiti e le tu sa o sinai ia e le tu sa o sinai pe o le sunga teita o nisi foi la fa maunga fai mai ia nisi tangata nisu singa e ole no fuanga lea e tau ole place of rest e pi o se no fuanga foi le fai mamalo longa le no lea le mele o mai le no Israel o mai refiti o nisi na fa maunga fai mai ole fasi melea e ai lale sa yene no fuanga malo lo no so fai nga malanga fo le e a mai le tule a isa e o mai ama malo lo ma mapuai ta pela ni si fa mo o i nai vai fo le e tau fa per tania o le asis e pe au fa sa mo fa pe puna ni vai au te lo sa ye vai e pe fon tatu tal no tatu mta putu nai ai na langa le tofo le tasi tu le upule tofo polo ka umai se fa ai loi il mana male mata ki ole tua e pe la in no fongre sa ye nai vai na puna ai awala tangata fai malanga mai fe inuai fa inuela to man e le se vai tafero tala na disu si vapea e puna ai vai ai vai e pe ni u fo e puna e foi sia vai e pe la o inale ma fona na fe fai ngamala ma mapu ye ia e fai ngamala ia e mau ai si toa ai pe o small area
small area ia le mele e mawhai o na mapu iai e pe fo tatou e ia malolonga fo le mapu iai aru se fai ngā malanga awa le se fai ngā malanga e aru e tau e ta tau ana fe malolo ai malolo fo ila i se mea e iloa o le se me e mau so swani e pe la o le mena pe na fia e nisi malanga fo e fai malanga tu ma malolo ai o lai puna ai nai vai e pe la so so tu i la sunga taita e ta tala mai tam tau malo le faso malo fo le tufa di ele e tu so sa le leia o no le o sau ia le e fa mai tala tu spa ia ma la ia fo le melenga e faso ia o le e fe malanga ai o le fai le solo e tu sa male fina ngalo le atua a le winga foi le o le tatou autu le nei te sanga thy will be done ia fai lo fina ngalo o le fina ngalo le atua e te tau ona faia moni la i folanga e sauno e si wo so ila e fa la mona motion ai foia motion ai ku ai le fina ngalo ai ese le manga ia o le alu tusa male bala au male fa sino manga male fina ngalo le atua le safa fo le safa yo man tau no o le mausina wa lua masina talo no ese ma o tauna o ese mai kopito ai ole fa moenga le atua ia tau nui oi au vai mongo sinai i le tonu o masina o lona winga la le o mai le lope tau no mai ua lua masina ma le lua mai aso totoe o lolo lisi lua mai aso i le sabalinga la le ba refiti anga i le mongo sinai nanga i tau nui o i le tonu ngā masina le tala no mai foli tuspa ia ai ole winga sa ona le upu refiti i le fa sa moa e ta ua o i le fa Puritani e ta ua o le refreshment peila o lau tala noa pio se no fuanga e wa fai mai esi na koma moni lava malanga voi leo mai ele i ta tau ana koma uanga malo ia wa aisi na i puwai sina whangu vai ia wa aisi na sina po singa snack foi lele ele ole heavy ele se heavy milk ya ele se light singa lele tau ai refiti o singa vai ngai koma vai ai asio vale vela e tau no vele no wale se vai ei jaro fai le lo po le taimi le o refiti u ka mu mai ai wale se vai ai o mai le taimi le nei o la pu mai ala vai te oni tala no mai e te mawala le refreshment e pe e masani ele tangata le o apera amo amen ma taulio o apera amo ile tala e fai a fale tali malo o apera amo e tali ia na malo e taimia aele i fa umatia so koma makomoro e pe o le fast o le afaina o i na laina o ese tangata ua fefefe to no fola talata ia so koma makomoro e mana tua lai o i Genesis fululua fai pue o i Genesis fulvalu fai pue lue o i le lima e fa mai lan fai pue lima o te au mai fo i sina me ai ia fa malosi ai o tau loto o na o ai o le tala le a apera amo sa fai angelu ia to tolu o le fa ia tu apera amo o tau nge o tangata asia si visitors wale a fia le lato fale ai ala pasi loa le nga lainga nau mai li to ina fa afia tali ma roto la nga tali ma roto te misal vo me le fe tu la fersa mom te sa mo to ina tali ma lo le man mi ai tali ma e te mo fo yo le mo le tu pue suruiva fai pue fitu le kama le saunga elia sai sa fai de la tu tau e lunga o mongo caramel e makaulia o lunga i le tu ma tu o
le ye Galilea fa longo lo e li ali kala Elsabeka pa pengi ta ya wai sola mai loa sau malanga mai lunga sau pasi Jerusalema sau persepa ku wailanga wo halu wale ilalo le mo wale ioripa sau lona kusalanga pasi o matulanga ona I persepa sau lo moi le la au la rata fa mai lole le ange soli tu lunga ina tu ye lunga ba ai awai mamao le ala ma pena umata to ye foi ke mi afe ke kolengi e tawanga ye sinai fu singapang vai foi makoma ye ke ua e te tau anga te tau lama na o le winga tonu langa o le upu refiti ai fa mai foi le tele tonunga tasi le foi o vao e tele ai le la au le o le pama pai fa mai le salamo ye ivas fulua fe posuma lua ye tupu ola le tangata mi tonu e pei o le pama e tupu tele ia e pei o le rasi le panona pei la o refiti pei o se nofuanga e fai eisi na malo longa la ititi ia pe koma ai ia ona faa wau lole o fai ngā malani o mai lo refiti wale aise vai ia e tofo lo I le atua e pe vole so le ni tam le so pe o le fina kano foi na le atua le fa pe e tu wa le atua tato e tinga ina e tati lo ile lo fo le atua e tau ona malo lo tangata sa uni fo le atua le no fuanga ma me o lai ia tau na afi te malo lo pe a fo na sa no le perfecta le nga mo mai le mo no pala ai sto ina so ia e mau ia ele fai ange turunga e mo fola pe o sa ke lo mo ko fa ke nga so la sto ina tu lunga ai mai no ole sa tu luanga pa pena umata to sometimes ka ko ke mga ni ai le refreshment ele li tu lunga ni na va fa mas awai ke moi le ala la ngala tu di bai o sata amen le tu di bai ta o sata moni e ta ua lo fai ma e afe I le tua la nga mai ai lo malo sianga o tatou tautulinga le tatou tautuli ai le fa mai ai le apostolo o lo tatou sa papali I le alatani tatou te lei loa po fele me lai omo o fele te le vai ngole ala patu wan le fa mai ai le o to ina ai le matui ma le mangao ia ma le mai fa la bia au ai ngau le atua ke sila fia le ala le fa mai ai na sava vali e tusa ma le fina ngalo o le atua nei te le ala wo o mai ai I refiti e mana o mia sina koma la titi ai sei au mai sina I pumai ia arman a le oranga sina mai foi sina snack lagi no le malos esa so ali zon mana ia lau fa so monta ta te fa ngaso pe ana I tu le wala ngai o pe ia no foi lo ta e pe o fina ngalo ana o le tua ia ia ua nei e pe ila o le maua mai lau sau no nga le si vaenga aua le nofo ia ia o lai tuli mai tatou le au mai le au le anga sa oi lau sau no nga o lai tuli o lai folo mai ta mai tua aua ne o tatou nofo ai maua foi sina mema sina fa malu sianga ia uni o tatou nau volele pe quidi fa pe yo le mele wa pe volele o fa te inga foi application apalai mai la ia tatou na maua se me o I tonu ala te o I lana wala oia o I kongwalo manguia ele ia le mana o le tua nga o sina vaenga tango e va ai mai tango e facing fa malu stino ina na e toi sopo ile e ia le mela I luma e ia le mea o te mana o I te anga ia e pei la fa e volere so atua e tu sa mal fina ngalo ngalo e tua au ni tatu no foi se mea o tatu mau iti alu e le tai ata o malanga amen ya te la te ba tu na la nga fi ngau lole o le no ia mose na ia
ia matofo i loa ia Iova pa mai upo latou tofotofonga ua ia te tatou e Iova pele ai alenga mata lelei anga leila i le taʻitaʻiga a le ao faaniutu o ana po foina mata i le taʻitaʻiga a le afi faaniutu le a foʻi sa mata i le matautia o Iova ia ma le kolosi le sami ulaula o mai foʻi fia feinu wa o ona le vai mara e lafo le vai te o mai foʻi le vaosina fia ai au mai alo ia e le atua le mea ai mai le lai ai toe fofola ma le ufi laulau o le sau auangi palapala lange le mana o le atua tatou tau mafa i mea le me vole tatou te ilo ai o le atua tu mama yes o le super natura le o le atua tu mama ai o mai i refiti ai fesili wa ya te tatou e Iova pele sili ke lo e o mai foi te minei e tofo foi ta e kape mo lo tofo pa pelo solo wika mai ko ta moni la ko sa mai le tua ai le yo le tes mai pe tofo mai po fa pe i lo wa lo fa ya tia po fa pe i lo fa tua le ale ma wa lunga le ma lo si lo fa tua ai mai se fo i ma ua ia po le alo le lo fa le te lo fa po e fa bua ina ia po fa lo na lua ale o fesili Pia ke le lopo ya tia ule atua pele ai. Amen. Ai whaafitai i le atua lona lofa whaapale pale. Yeah. Amen. O si la fia i le atua lo tātou vai inga. Yeah. Ia aleala e maua i le tātou vaenga lona lua. O le tali mai a le atua. E tusa ma le muinga le nu. Ia e te maua le whai upo e fitu. Lima e o le fitu. Ona feta lai mai leo Iova ia Mose. Ia e alu i lumo le nu. Tau te o ai manise o toi ina o Israel. Ia e ame fo i lo lima lo to. Wa e tai ai le vai tafe. Ma e alu fauta o te tua i o luma i lunga le papa i ho repa. Amen. E te tai le papa. Ona puna mai ai leo le vai. E feinu ai le nu. Ona whapea leo ona whaia e Mose i lumo toi ina o Israel. Wa ia whaingoa fo i lea mea o Mase, i le mameripa, ona o le whinau, o le whanaunga Israel, mo lātou tofo ia Iova, o lo whapea ane, ua ia te i tātou e Iova. Pelea. Ia pisau so soani, so alo, saima le vaenga lona lua, whamole mole. Manea ia o le manea i o mea le atua. O le mea fo ile na tatala noa i le taimi le amatanga le tamata upu. Ai le atua i se fuafuanga ma se ale tangata ma sona wha moe. Amen. E umanuia. O le mea fo ile atal tonu ai le manatu e le itu fawina e le atua Israelu. Yes. Ai maise o le alofa i lana au auna. Se ua taita linga fo i si tama o Mose. Pe o le upu. Se ua tau le tā nei tangata. I le au auna le atua. Sa moi lau whaafonga. E ese le tā ua o le au auna le ale atua. Pe hoi whaasino ia te utou le au whaingarua ngā pēna. Tala nei whaswai tau ma nei me tā upu. E winga ina nei teitai. O se teitai tangi so. Tangi. E leise me whaasai e le atua lau tangi po lau turu. E ngā renga le atua. Tanga e le atua lau tangi. Sea e ti ngā e le whaingofia ngā renga. Pe fuo na mātou whaasoso atu le i vaenga lea. E peia a o maiti ngā maftof fonga whapene. Tātou manatu le mtu fisiri. Pe o fisiri e Israel. O lai pe o na saunua lai na va ai o. Ia. E le whaapea fo ilana al vavaina o le vai o Israel. O le vai o sami uraura. Na va ai. Le ai lea na o mai ale latu savaringa. O a ai feing. Le fo ua toe mau toe fia feing fo. O le mea la le mana ia ina ua tau o mai le vaenga lea.
O le whaatonu roi le atua mose. Alu I luma o le nu. Tau te o manisi toe ina. E ave I lo lima lo toto. Na e tai ai le vailen. Toto ale le whaavei. O le malia ia lo sunga teita. Le sua I le toto o stoi ino mose. Le anga fo le toto e taso. O le toto a e tai ala ma vavenga I tupu ai. Ai no sue fo I le siau sue ngalai titi I le tusa I le maa o le toto I le tusa ma toto o le tua langa le toto o le tua toto o mea e pe o le toto o le tua o toto o mea al toto o mose o le sia sua tini sue fa pea o le fausia mai le lao fo le akasia e pe o ka sue api I le matau tio le maa o le lao le fo I na tai le ato lao fo I le tai le ato lao o ngale fo mai I le akasia o te le tonu la plata ta mo le lao le akasia se tima nga tonu ai a whaafitai I le sunga te o le nala le na pi e maa ai le to toi ai toi ma mea malau whaitau na pele se I lo roto whauta o te tū I au luma I lunga o le papa o le pa o le manei o le whasi whaitau lea lau sunga ulale e le alu a mose na oia whamai le atua o te tū I au luma e mua le atua na tātou manatu lea o taua maso o se me e taua I Israel ma sanga I ngā mose manu nei na sopo mai e taua le atua Amen e mua le atua e tai tama le atua e tai yala le atua I le tātou savalinga te hao mai whaita o lai mua le atua I le tātou savalinga o le papa fo I lea ua tau tala ai ia le atua whetalai I le atua ia mose e te taia si I lunga lo toto te taia le papa I ho repa ona puna mai ai le ore bai ma feinu ai le lu o toi mana tua le tala le atua na fai o ia mose mose I le taimina va ai ai le la au tala e vai ai fa mai wasa le te tua te tala u se vai e iai la fe tala inga le atua na fai na mai ai wa over longo I le tangi mai alo nuu ma le polonga ma le oi ma sawanga wa o ia te lato mose va ai fatonu nga le tua o foi la wo le upo le tua ia mose o foi na e mai tai mai le na toi au mai le I le munga ni ta pua ia munga le ko le pa anga ta wol munga le tua o le la ia I le mea ma tau tia le pe wo la so tu la le sunga te tai le malo paso malo foi le tufal ni fia pia na e sa no fa so ni ia o le anta le o mose o le anta o nai au ga ia le toi ma tau singa o la fu ma moi ia le no mana o e te usul ta pese ia ala o le fa lo leo me sano se uma ta kalma wa mo moi file mo pe la fu wa le nga se au na le tua yo na tu li vai o fa ta wa na le tua lo na nga I ma ta ina ile amen o le nga o le usul sta yo mose ia le tua alu lama ave toi ina e fai mamoli mau le mele me foi le ta ua ele fa mau ninga se moli mau ele totas e fa mau ninga le mau ele to lua o le toto ia le ai wa ptai fo ya mose lo na nga ususta na fai ale mele fina ngalo mai ele tu wa fo lo popole mose le fa mai ko ki ya la ko ai ma ka lo foi no fa pe ai pouco a por wai ma ai ko kongile ele ko kongile ke po Palestina ale na apata kwai lunga le ana ko kongile mo ile pinga e mai ile ko mama ia fai mai le e halu ia le tua e hanga I pe lunga mo se
halu o le ata o le hangai pe luma. Yes. O hafa inga tau o e whea ngai ma le hala le nei mai taua e ia. O le fina ngalo au le atua tato wō pe luma. Pe ia ona whai o le sami ula ula. Mose o pe luma. Whai a isa rā elue o pe luma. Le fautoe o mai. Le fautoe whai ai Mose. O le atua ia Mose. Mose halu pe luma. O ma le no. Na abe la le to whamai. O le to na e taia ai le vaitafe. O le tala no ai o le vaitafe le tono ai kupito. Le fa mai le tua ia Mose. Kango e whalo lo lima farao. O ia farao. Kango e tu lunga lo to. Ia ma e whaala la i le sami. O ngā liu toto leo le sami. O i o le vaitafe. Le vaitafe. Le la fa mai. O le to o le ngā. Makau lia fo i o le waleta te o atu le vaenga le ngā lua fo i le o to ina lunga ma le to. Au watau mai. O le to o le atua. Makau lia ngai o lunga o le mongo ho repa le ngā vai le la au tala. Fa mai i le atua. Mose o le ale mea ngai lo lima. Fa mai o le to. Pe ia ngā o se fasila. Au masinga ia ko. Fa mai le atua. Kango tongi lan. Ui wake i Mose la ai le liu ngata. Me e lo le ma Mose. Fa mai lo le o le atua. Kango le ili se wau kango le uru ke wa i o le ngata. Kango le se. O ingana. Inga ua tango Mose le se o le ngata. Liu to lo le o le la au o le ngata le ilona lima. O le ata le mai o lo lima le fai ai. O i foi. Lenga mau ai le bala a wina o Mose. O le lau ele au ho ripa. Ai mata i le tala lea. O le vaenga foi lea. Na maua ai e Yosua lona bala a wina. E ta ia le tutaua. To e maua ai male afa. Matu pala. O huro ma arona. O le la matu pala. E soani ia Mose. Ele si inga o lunga o lima Mose. Ai o le mangai le tate o momo i. O le vaenga muli a nga whaonga ai le to o leo Mose. O le taimi le na vai lua ina isa mi ula. Ai pe on tau lai titi tu. O le kaimi le nga liu to o ai liu ngata ai me liu stika liu la au ai le ngata i le lima o fo ia o Mose. Na ta sui mai lo leo le to o Mose i le to o le atua. Lea lai fai mai, o le last time langa whaonga ai le to o le sami ulaula. Si lunga le lau to whaaloa. Ia whai alo le atua. Ma le sile mea, pa mei ua tū i oma o ke tū i lunga o le papa i heo repa. O le tali tanunga ma whamatalanga. Pa mei o se poloka e taua o le maamora. Te le. Pa mei e o lona umi e se fulu lima futu le umi. E se fulu futu le lautele. E se fulu lua futu le mawalunga. E fai lasi mawalunga o le maa. Ai fa mai o le maa mora te le. Le kiwa la o Yesu ke riso o le tatou maa mora. O le tatou maa mora. Ai fa mai la. O le mafua anga le ngā alu tū wai lunga o maunga ho ripa. Le anga o le maunga ho ripa. Ia po le lau ele. Le lau ele ho ripa. Peitatia mai le upu le winga o le upu ho ripa. O le tō finga o le lau ele o le tō finga. Le anga pea mo i tō finga i o le wari. Ia mau ai le tō finga o Mose o le keiminga ba ai le la au tala. A le wo o mai I mau ai le tō whinga o le tama o Yosua. Nā te taita ia. O ia o le amapera a Mose. Amen. O ia o le amapera a Mose. O ia o le soantau o Mose. Ai o le talala ngā e wha mai lea. O lo tala noa le taia.
ele mose ole afo ia. Ngai ka ole taia le papa. Pa mai o lo tala noa i le ia Yesu o le tama le nga taia ina le papa. O duso o mose le nga taia ina le papa. Al fato nunga le atua nga fai ia mose. Pa mai lea o le salamo le fitspun ma le vanu fai upue suma lima. Na ia vai a papa i le bao. Na ia fa inu ia i latou e peise i sai ai se vai no loto. Inga ua teia e mose le papa. Ai va ai atua Israel ua tafe mai e le vai. Fa mai leo salamo e fitu walu fa e nusa pun. Fa auta na ia teia le papa ua tafe mai e le vai o na oso le itua o vai tafe. Fa mai for salamo lima fa pe fa su maltas. Ua ia susu e le papa i le ua puna mai e le vai. Ua tafe i le nuu nau mati. O le vai tafe lama. Le angone nuu nau mati i. O le bao isa o le whalaulau tuafa. Ia, whalaulau tuafa. Nau mati. E wha me fōli salamo e sfuru whawhai upe vali. O le na te li ua le papa i le o le na te li ua le papa e whai mawai lepa. Yeah, amen. O le papa ala e whai mawai kuna. Oh, sorry. Ai wha mai paulo ia kolonito tau pe sfuru whai upe wha. Na wheino uma i le vai e tasi wha le anganga. Awana lato winu i le papa wha le anganga. Sa muri atu ia te lato. O le na papa fo. O keriso. O le lai whai mai ai le tali tonunga. O Yesu na taia i le tamai lunga i le sa taulo i kale barbia. Ma tafe mai ai le vai o le anganga pa ia. Mai leo le Ioane tolu walu whai pe tolu spulu. Ioane fitu whai pe tolu walu ma le tolu iba. O se whātua ia te au whapei o na whai mai ai le tusi. E tafe mai o vai tafe mai tonu ia te ia. O le vaiola. Lava. Ua whetalai atu o ia le nā upu le anganga. I le anganga e maua e i latou. Ua whātua ia te ia. E te maua lai mua wakonito spulva e wha ma le lima. O le soto esfur fitu fai pe lima ma le ono lela i tātou tu spaitau. O le Ioane wha fai po sumal tasi ma sumal wha. O le whaalinga i lufu lua fai pe sumal fitu. Wha mai lea o le teuto no me tolu lua fai upe wha. O le atua wha maoni. O le ami o tonu. Oi. O le papa. Wha mai o le papa o le atua wha maoni. O le ami o tonu. Ma le ami o sa o lava ia. Mai foi le lua sa buelu e lufu lua fai upe tonu. O le atua, o lo papa. O le whaatua, o te whaatua lava ia te ia. O lo talita, o lo nifo, o lo olatanga. O lo olo mawalunga. O lo malu, o lo whaola ia. Amen. O mai leo le lua sa buelu e lufu tonu fai upe tonu. Na feta lai mai ia te au le atua o Israel. O le papa o Israel. Amen. So le papa la le tala no mai e ina tu ai le tu ai lunga mo horepa. Ai fa ngala la au ngai taia le papa. O le ata le o Yesu ke viso. O ia o le papa. Praise the Lord. Amen. Na maliu lunga le santa ulua. Ina ia fa mama ina ai le lalulangi. Mai ala to wanga salau. O le feinu i. Le no. Ai ina wa tutu ia le fita tau o le tama o se uma se toi mana tua le tai au. Na soa na ia tu ia le tu o Yesu ke viso. E whamei na tafe mai ai le vai ma le toto. O le ata o le whanau mai o oe le tangata o le kalesia i lona i tu. Amen. Praise the Lord. Amen. I le whengainga tuai na mai le iwi o atam. Ma fausi ai lana ba o eba. Ai ina ua maniu Yesu ke viso i lunga o le Santa Ulu. Ai tafe mai ai le
pai ma le toto i lona i tū ina ua sunu i le tau. O le whanau mai leo lana e kalesia. O le whanau mai leo le tangata wana talia Yesu ke riso e whai maliki ma whaola. Wana tali tonu ma wha atua tua. Amen. Ile halo o le atua. Lana ngā luenga mai na maliwa i lungo o le santau. Amen. La ta o le ta vaenga muli muli. Amen. Praise the Kia Lord. ma wha uma li ta. Yeah. Lewa ta o mai wha nei vaenga muli muli pol vaenga luna tonu. O le oso wha inga a maleka. Ia la ale whai tau ina. Ai te whai tau whai upo e balu e o le spul ma le ono. Ia o lo tala mai ai ia le. Vaenga leo tato wo ia nei e fiaf. Ia pe vatu ia lau wha. Sau wha soa. Tu sai mal vaenga luna tonu. So halo lewa oso whai. Lewa umana whainu le no. Whai ngoa le i ia mase mare meripa. Ia o le mea sa fi nau ai le nuu ia. Ia mose. Ai koe tofo ai ele nuu ia iova. Pe wha matau i nei e o. A lela ua tali mai. I ngā ua wha tafe mai le mai. Mai le papa. Ia, o te fia tala noi lau sunga te tai e tusa. Mana ia lau forsanga, mana i fo i lau wha manga vaenga ia. O e talinga e fia wharongo fo. Awa o le saidiringa ma le suesuenga. Ia, au whaatasi fo i mana o le nganga e. Whai en so ni mai. Amen. Ia, whaatai, mana ia wha soa. Lau sunga te tai. Wa e pei fo le le na o mai fo i tusi wha mao ni o mai ai. Le ato anga le. O le papa le. Pe fo le na utoe o le titia. A te le o le vaenga leo i meleka. Ia. Whare kongunga leo a meleka. Ia, pe fo le o talo whai a Yesu. Le alawa pe na wha ali mai ma wha. Na ona wha tata mai a i fo i le whengenga tuai. Ai, le ana matua wha tino a mai o ina ua fio mai Yesu. Fio mai langa ia o le alo le atua. Le papa le na taia le i ta'u atu le i le whainga tuai pei fo le pei fo na iei le whaatata ia le a fo i le shero na whaatata tu le whainga tuai ia ai pei wa lafo ia umai o ina wa fio mai le papa ato o Yesu Yesu le papa le fo i talofa na taia le atua na ana ia lau talanga le upu le taia. Lenga o le atuana taia lo nalo. Ona o lea. Na tu esea lo na manatu i lo nalo ma lo nalo fale pele totas. Ai na umai lo na loto ma lo na whiringalo na whaangalo esea na lo ngona alofa i lo na pele o lo na atali e totas. Ai na ia maua ta ua o tangata wa se maangasala. E peila lena toi taia e le atua lona lavalo. Ma au wina mai ei le vai ma le toto. Le vai na mariri ei o. Le atua le whenga tuai. Whiinu ma mariri ai. E mo i ala na mariri. Ain toi fia whiinu wa. Wa o mai il wha atoa toanga mai na ua tino mai a ke viso. O tātou whiinu o tātou mariri. O lea ele mea tātou te toi mana na o i sivai. O le vai sili lea ma tā ua. Wa tātou vaai o na pua ngā. Nena te taia e le atua. Le ho e te utala mai i saia. Wa taia o ia. Wa tau mai i saia. A tātou mata iai. Taia e le atua. Aisa, ina ia maua hau. Maua oe. Sa moa. O i tātou o tangata se marang sara. Ia a o le tūlanga le pe o ne o le utaho o mai. Leo so whainga a mareka. Sorry. E nga la mali le nue. O leo e mau atu fo inga i wha mau nga pe ole. Ole tu lea o le tama leo e sau. O le pe e tupunga mai ai amaleka lea. Le kwen sam. Le langa o le wha o le aba a tama leo e sau e lo matua leo ata. O ata. Na e whanau mai un kwen sam le mau ai tama la leo o amaleka. So le se ia ai o le mea fo i leo o te ilo ai i le nuu nei. Leanga o le nuu nei o Amerika. O le sa e whai ma fili o Israel. Leanga o le e whai tau atu. O le nuu sa whai ma fili o Israel.
Ale fula tatu te mai tau atu ai vaenga ia. O le ai whaatau nu mai ai o I mea na amata mai ai le whaasanga tau o tai toa lua o le awali nei o toa lua e sau. Anai o ia Rebecca ma Iakopo. Whaasolo mai le generation na le ngatesu e lu whaaparangi wale apea. Lai pasi mai. Descendant. Descendant. Pasi mai. Generation. Pasi mai leita le sau. Le anga le nuu e afo. E ita le anga te. Wa o ile te whaatupu mai le hate. Leita. Ona tupu anga mai lea. Tupu anga mai o ile tamaleo e sau. Nana foi tamaleo e sau. E le o le laifa e sau ia pe ona iai le winga o le nuu leo American tupunga mai. O le nomadic nation. Ma lo fefo I solo le se fa moi. Nomadic nation. E fa ai lo mai ai. O le olanga le o le tamai le e sau. E le ai se lato se kou fo le va ai se me le lato te paia. E le so lato fa moi se mea. E ma foi lato fai se me le. Na le fa sama tau ama fi ai na. Pe la o le maua mai ai I la ngona ia. Ma o mai ma whaatupu mai ai generation lea. Mata whaasanga tau ai a Israel. E o mai le teimi. O le mainga e moso le no o le atua. Le ala na wa ai. Ia o mana whaanoi le lei. Ia o na le atua. Ma le no o Israel. Tau lava ina mātou. So pot. Tau lava ina mātou I atu whaatafta. Ai le ai ase mea mātou tango iai. Ai le ma whaile no. Le mai. Fai ia le fo o le sinu lea na fai fo la tutala na a fai to te le talia le matutala o la matu fa feto ia auto pe ia la pe no so fai ai la to Israel ai la te le lo mele e o mai Israel o leo mai a Israel ma le ta inga ale atua o lona au malos le tai mai ilo no Israel e pe foi la o le winga na o la so sonia foi le tala anga foi se enga foi tala anga le no leo o America America e pe foi le o se no foi le e le ai se fa ai fe tangai e fe ai nai se tu lo sa mo lo fa fonga e ia la ngona na le foi la pasi mai lo la tu pulanga o mai tu pulanga le o ia America le no le ia le ata to te vava ia e pe vo no foi le America le fa tonu ia le foi o saulo le tupu e le fa uma tia e tu sa male fionga le tua no ia o no le filio Israel fa uma tia fili e tau fa uma awa e tu lan fa ile tua e te toyo ia le tangata na le ana sa alta la le tu la na o le tu fa uma tia fili awa nei fa toi langa o le fili pe anta no le wai tam tau o la muli mai le au tau sini no ma no si fo e pe o tala a Paulo e le tatu tau man tangata fa tau o tangata sini no ma no si le anga mai tatu ta e pe o la so netu na le sa ufam le so so me lo sa ta I va e se pe fo le si va ba lo fa so ba lo fortu ia se tau o akul fai unga toto o langa le to e ba o mai toto na lu mo se lu mo o le e toto le I le ngata ia le papa ai tau ya maleka ile lau fa so sa e tu punga mai le grandson no e sau wa pe o e sau ia o e toma ila e toma le fa ngo ia musu e toma musu e toma ia ai o ke mo wala o ke ne se to wono fa po suma lua le na fala le ma wai ya mo amaleka ilo le ya amaleka o Israel ele ia o ina ni taua ba wali mela e a ina ia Israel o e kopito ele fase lau tos puntausa nga le fausia le piniki e fai ai pa e fai e foi ma pyramid perimeter pa wala nga me anga ba ai sala el o le fai ngol piniki sa por lo nga ai le no ai le ia o ina i sala el wa me o se
o se military foi le tau. Ia, e tau, ia. O le whātusa la ia le skola. Tusa o la e pepe i sa la e. Ai o so whaino e kama. E ei teimi e ua e fou to tonu o le wha o le tanga. Ia lili. Ua e la e fou lo taliaina o Iesu ke riso e whai mali i ma whaola. E tau la o le pepe e whaale anganga. Ia ai o so whai e kama se. Ia na ke ia le ua ngimo kuasi ngā pepe whaale anganga. Ia ai ua se le tangata e. Ali. Ai o teletonunga fo i la le pepe whaale anganga. Tasi nā tofonga. Tofo i po le alu malosi le i po le alu teletonunga. Au tofonga fo na e au ngā ia ti oi. E au ngā fo ia tia. I lo fo i teimi whatoa whaoleina. E te lea fo i nai tofonga na whea ngai. Ai whaaftaia i lea tua na te le tu la fo i nai tātou peila o le ata lea. O le pepe i sara elu o le whatoa o ese ma o. Ai o so whae i loe kamai. O le mea la lenga toa tā mai e lo ma lea tua ia Amaleka. Pai loa mala na whaatonunga. O le Amaleka o ia o le fili o Isala elu. Ai nate tafia sea. Nate tafia sea ma whaumutia. A ngai mai fo i leo ngai mai lola ia i. Maua lo le tupu mua le alanga awina ia i saulo ai la foi saulo ia. Fasao. Uma atu tupu o mai whaamasino ia whapena foi tā vita. Tasi foi lea tangata na matua. Whea ngai ma au taua, whitaui ma Amaleka. Ai ele o le taimi o Simeona. Vaenga lali o Simeona. Na latou o le lua i whaato i laloina leo ma Amaleka. Ma leto e tā ua i langa i taun whaatau nuina le whina ngalo lea tua. Lea lau o mai loa Amaleka. Ale maa ngaia ia e ui lava ina pepe i sala elu le teimi lea. Ai o le lato e va ai isara elu le supernatural o lato watua. Nga whailole o le whaatonunga ia Mose. Peila o i lenga lua i tō tā ua i le suafa o Yosua. The first mentioned name of Joshua i le afo ia, i le tusi. O ia o le amapera a Mose. O ia o le soa taua a Mose. Ai ngā tai o lona tō whinga mua. O ia o le tai au. E tai ia le au tau rā lea, le au tau pepe lea wha. Ngā tofi ai Mose. Ngā tofi ai wha military tonunga. Pea ma le lua se furu le lufu lima tau sanga o Yosua. Ai tofia loa. O le wala awina o e ma. Whaifo e whaafonga maili tala vau. E le wala au lea tua ni o matua. Le wan se talia i e suke riso. E whai mali i ma whaaola po le ale. Le matua ngai e lo soifua. Ua amata i fo i le mana aua le atua i atua. Paua o lo se yes i le atua. O na whaatanga lo lea e oe o le atua e taitai i lo tangata. Whaonga hei nai oe ma. Ai hei mea tā ua o lua i tā ua i le tala lea. E le ngata o le lua i tā ua o le ingoa Yosua. Te maual whai upu e iwa. Na te taita ia le i tūtau a Israelu. Longa lua, o le lua i te talo le a Mose mo Israelu te maual whai upu sultasi o le sfulu lua. O le ata o le sisi o lima o Mose i lunga le maunga. O le ata o le te talo. O le uplift. Mana ia o le tala ina ua i le mele le aheto. Ele te me vai ele aeto. Ngā lua le maunga siri o ngā maua O na whaala leo, fofola leo o apa au le aeto. Ai mana o mia le aeto le la mai le atua. E whasoani ia te ia. Uplift. Apena uma aia ia le whatonunga le atua ia Mose. Alu e te tū i lunga le maunga. Ia masi leo lima. O le ata o le manu malo ia ke riso. O le ata leo le aeto. Tusa i nganga toe build mai ai le malosi.
le ata o le atua. Musa o le ata o le aeto o le ata o divine bird po o le manu fa'aleagaga o lo talanoa ia atu oe mau le tangata fa'aleagaga e le taimi tatou te vaivai ai a o le tatou tatalo i le atua o le tatou uplift i le o tatou luma o le atua e fesoasoani mai e le aiso tatou malosi pe mai ai ia selu papelu e le o le fitafita e le o le malosi a o le agaga o le atua ai o le la lea mai le atua e fesoasoani i le aeto e toe faufau ai ona apaau fulufulu foi lea ua amata na to'ulu e refresh ai ma toe peo lapa ai lona malosi faapena uma le alua mosa i luga o le mauga amen ai sea o le lua i tatalo le a mose mo Israel o le lua i tatalo le a mose mo Israel longa lua o le lua i tāua lea o le tusi faamai lea o le atua ia mose ia e tango e tusi le tusi lele i o i Sinai e tusi ai le tulafono e faamai le atua mose pa ai le mea lea ua tupu le aso lenei tusi le tusi ai mata foi le tala tavita e le fai so se tupua e iai le tusi iai le tusi e faamau ai uma atu lea ia sili lea faitau tusi e tu mai tavita le faitau le tusi e alua mai le ina po fatava le vale le ato la ia lipi ola i lo mausa ai na faitau lo mose malama mose ai le ia amo mai ua i salimi e amo mai lunga ua o salimi lona tonu o le fata faitaulanga o le rua i tāua le o le fata faitaulanga na fa'aigoa e mose le fata faitaulanga ai le tasi fata faitaulanga na faia e mose e fa fo fata faitaulanga amen ai o vaenga i o le rua i fa'aigoaina e mose o le fata faitaulanga i le Yehova o Mose, o le Yehova o Nesi, o Yehova lo tanga mai, fata fai taulanga, i ele fata fai taulanga i ta ua, o le fata fai taulanga i osi i taulanga, i fafo o le fale fita fai, e i fo i fata fai taulanga i faia, na faia e Mose, pe lau le la au le se tima, akasia tree, au le se tima, e fau ai. Amen, e i fo i fata fai taulanga i na ua, umana mai le tula fono, ona faule mose fata fai taulanga ai fa ia ai le tusi tu la fono amen ele ngata la fata fai taulanga ai fa mu ai me manongi i to tono le me sili o i me sili pa me sili pa ia ta sili e se me sili pa ia le ia le atola a le me sili na pa ia e ia la le a fo le fata fai taulanga o me fa mu ai me manongi o le ata o lau tatalo, ma lau tatalo. O mai leo le atua, mose alu e tū lunga o le tumu o le maunga, ma le to'o o le atua i lo lima. Lea lau ta ua mai i le to'o o le atua, same to'o. A ngā halanga ta ua o le to'o o le atua, o ngā le teiminga sui mai e le to'o o mose, i le to'o o le atua ina ua tango mose i le to'o au alai e ngata. Ona wa, le la u wha ngā i le atua. Le ato le to'o lo tala noa i le authority o le pule. Amen, praise the Lord. Ai wa tele fo i to'o ua so'onga. Ua whai mapolonga. Ai ei po le to'o a rona. E le to'o a rona. Le ki po iula le koko alo. E tofu le matai o i tu a inga. Ma lato to'o. Langa i maua le taibia o alu le malanga. Ia ua to mumu fo i lana vaenga po. So le elenga o e mose. E whaali mai le atua. Mai lo le atua. Mose whai tu a inga mai matai ma lato to'o. Se su e po i to'o le tupu mola. Amen. Ma il to'o a rona i tupu. Tupu mafua. Ia, o le to'o e whao ngā e le atua. Maua i le nganga mo le li. O istoto, o so o ngā sasa solo. Ia, ai le whātonua e porkalame o e sa. Ia le li. Ai ma nei e o le wha ngāta tau o lo to'o. Mo le atua, mo lona fina ngalo. Amen.
Peila fai mai ai o ile a foia. Ile whaalinga e lua fai pe lufu fitu. E pule foi o ia te ila tau le to ua mea. Le to o la lea ua mea sau makeriso. Fai mai foi le whaalinga e lufu lit o ia suru lua fai upe lima. Ua whanau foi e ia le tamatane. Na te pule inu uma ile to ua mea. Ba mai foi whaalinga suru iwa fai upe suma lima. E pule foi o ia te ila tau ile to ua mea. Amen. Praise the Lord. To mose pale to o le atua le whenga inga tuai. Na whai ai ma venga o le no. Ai na ua sau Yesu ke riso. Ina ua a fio mai Yesu ke riso il sau le second coming. E sau o ia ma le to au lo o le to ua mea. Na te pu dea ai ne lalonai. Amen. Amen. E ui lava ina o so whai e Isara elu ne no. Ai o le whaatonunga le atua ia mo se alu I lunga o le maunga. Si CEO lima. Ai abato e foi lea langa tō fia ai ma Arona ma Huro. Ma taulia o Arona o le uso o Mose. A Huro na nonofo ma Miriama. Alonga winga la o le brother-in-law o Mose ma Arona. Ia le tama le o Huro. Le la ua tō fia I lātou, la ua o lunga e whesoa soani I le au auna. Oi teimi nei, e mana o mia e so soani. E leo le teimi nei whe vama hai. O le teimi o le so soani, o lesi kerisiano, I lesi kerisiano. O lesi au auna, I lesi au auna. Ua lata le to e fio mai o le ali. O I fo I lenga saudamo e lia, pe no fa yasuai sola mayalu nofo lungo le mongo ho re la fa pecto ya ia mai dai sole awale ai la ko to tofia fo ile le atua alwe pa tofia asa eli e fai matupo soria o le atua elia le winga lo pu elia o le atua na ia lava asa eli o le atua na te sila le la ua tu mose I lunga le maunga lea. Le nga tō fia ai Elia ia asa ele fai matupu o suria ona o le atua na te sila mai. Elia nga o le atua. Isala elu ele ia se atua na ua o Yehova lea. Alo tofi ye ue fai matupu o Israel. O le atua o loo I nei. Po ia te tātou e le atua. O le fesili lea Israel. Amen. A le nofo anga lea o loo I ai le atua o loo I nei. A le tofi Elisaia e fai masui o oe Elia o le atua o le whaola. Mose o ia te I mātou le atua. I oe o loo I nei le atua o Yeu. O le atua o loo I nei. O loo I nei le atua Asaeli. O le atua o loo sila mai. O loo I nei le atua o Elisaia. O le atua whaola. O loo I nei le atua o Elia. Na o ia o le atua e tōtasi. Amen. Peila ana whai mai ia le salamo le pitu lua whai upe tōlu I le maunga. Le ata o le maunga o lo tala noa mai le malos. O le mamalu, o le tū mau, ma le malo o le atua. E te maua fo I tāni elu e lua whai pe tolu lima, ma le sākāria e whāwha I upe fitu. Umaloa, ina ua manu malo I o sua malana au tau. Amen. O na whātuina lo leo le whata whaitau langa. O na whaingoa leo le whata whaitauranga. O Yehova o lok talita. Yehova o nese o Yehova o lok talita. Ele ngata o lei I Yehova o lok talita. O lo I ei fo I nei Yehova le atua o Yeu. O lo I nei fo I le atua o Elisaia. O le atua whaola. O lo tala noa I le whata whaitau langa I tau o le uplift po si tia fo. Ai whawhai whaitau langa o lo e tā ua le tuspa ia
me tau altar, 4 altars in the Bible. Mua o le whata whaitaulanga e whaia ele. O le whata whaitaulanga e whaia ele maa. O le whata whaitaulanga e whaia ele apa me mea. Ma le whata whaitaulanga e whaia ele aulo. E te maua le kene se valu whai upe luas fulu, kene se sfulu lua whai upe fitu, e soto e luas fulu whai upe luas fulu whai o lufulu ono, e soto e tolu sfulu whai mua e o sfulu, lua le tupu e lua whai upe suma le valu. Ia male lua le tupu e sfulu valu, whai upe lufulu lua, male whaalinga e valu, whai upe tolu. O whata whaitaulanga ia, na whaatali tonu ina ai, e le atua i lona supernatural, lona nuu o Israel. Leanga i whainga tau le whianga inga. Amen. Amen. Praise the Lord. Ia peisa u whaasoa ala wha umar tātum ta upu. So alo ne a fiafi. Kei lo sunga te kai murawa no. Pei fo i lea e mana ia lau. Ama te talang mai lo manino. E pei o ranga lea o te toi o ti o le maunga. E pei a fo i leo o le maunga e pei whaasino fo i lea tua. O lea tua maunga. Ia awa pei fo i le whai ma vaainga fo i ma me tau i le vai e tawita pe ana vai. Amen. E fo i wha pei fo i tawita te pae. Te pae o matai maunga. O mei. So se teimi ala e vai e tawita. E te pae le maunga. Ai sa e te pae le maunga. O lo o iai lo soasan. O le atua lo soasan. O le mena mani. Te pae le maunga. Te pae le atua. A o mai whaafita ui. A o mai vai. A o mai whaasosonga. Te pae le maunga. O lo iai le atua e penta whamata te lato le teitai. O toto o foi o toto o le atua o toto o melean. O lato le teitai. O le foi e whatali ia Israel uma i uta se i toe ta uma e toe foi uma e toe foi uma Israel i lalo la te inga to ole to aulo o mea e fa mai la tala ale tuspai e o uma lalo to e toe uma lalo to o mea e langa te toe foi o ya tatu wa i lolo i mea tango i le tu wifi e lo ai e peona e saunua. E whaapito o le whenga inga le langa o le whenga inga sika i tau. La e whaatari le atua se i atoa. Amen. Atoa tangata ma toi fo i atu lona no. Ia na whaatoa le na whairo i li lalangi. E lei o lo ungu ua. O lo ui oi mata lea. E peila o le tūlanga na. Ia e pe fo na sasani tuisi. Praise the Lord. Mi ele le. Tātai mo le whaasoa. Te tōng fō lo ftau ia mo le tātou teimi. Ono tātou teimi whātūlanga ina. E māsani a Israel tasile vaenga i te iloa le whātonu ngā mos alu lungo le maunga. Le ngor te lunga le a Israel e iloa i o mai lungo le maunga. E le ngatala i le uwa ata mai i teimi lea. O fō i o le maunga Sinai. Na iloa i ova. O foi lungo le maunga i Moria, lenga va ai a per amo, tu sortasi na maunga, na va ai a per amo, fa longo i a per amo si ufongo Yova, wane yo lo lima le tama, e o foi le maunga olive, na iai a Yesu Keriso, maunga siona, sa iai le atola awa tamita, o le tantonunga na fa Israel, e loa Yova i lungo le maunga, Nela fa mai ta vita te pa o matai maunga ia yo o mai e lo so ta lo foi le papa ele I ma fa wina le papa a me o le a tai ia le te milen ta no mai ele no ai o le fina ngano le atua e te tau ana tai le papa amen praise the Lord e uia ele I mana o ele papa aina whaia le fina ngalo le atua, teia le papa. Langa ale teia le papa, e le tafe mai le vai. E le ma whai fōina, whaia sesi mea e tafe mai e le vai, e ta tau ana teia le papa. E whapena uma le ata o Yesu ke viso i le whenga fōu, whenga fōu.
Afa mai Yesu. Sama awane I whaia lo loto. Ai e whaia lo finangalo. E uia ina whaingata. Ana taia al papa. O le ata leo Yesu. Ina ia mama ngalo le larolangi. Amen. Praise the Lord. Le afa mai tala tuspa ia. Ele au ina mai le atali o le atua. Ile larolangi e whaasala le larolangi. Ai e whaolaina le larolangi ia te ia. Olona I tū fo ina tafe mai ai le vai. Ele ngata la o le promise le atua ina ia teia le papa. E toe promise le atua Yesu Keriso. E tatau ano wo oilo umani. Na fio mai leo le nganga pa ia. E so soani le tātou savalinga. Wa tofonga ta. Le tua wale mahola. Lo tala noa ya Yesu. E le se sua fai lalo le lalo langi nei. Pe ona fai mai ai le nganuenga le whawhai po suma lua. E le fo se tasi wa iai le ola. E le lama se isi ngoa I lalo le langi. Ua fua ina mai I tangata. E mawhai o na whaola ina ai I tātou. Na o le suafo Yesu. O le papa lea. Na teia ina ia. Ma ngalo oe ma ngalo a. Pe a whai te tali tonu ia te ia. I lona maliu. I lona tanumia. Ma lona toe tū mai. Pa mai leo le iane e tolu whai e tolu suma le ono. O le whatua tua I le alo. Wa ia te ia le ola e wha mabau. Amen. O le whatua tua I le alo. E le iloa e ia le ola. O le toa sā. O le atua. O lo tū mau lava I ona lunga. E ma whai ona ave ese le toa sā o le atua. Ina ua tātou tali e ina lona alo. E whai mali I ma whaola. Ka mai leo le Roma sifuru whai upe iwa mana sifu. A whai e te tau tino e lo ngutu I le li o Yesu Keriso. Ia matali tonu lo loto o toi whātuina mai o ia I le atua na ie woti. Ka mai e whaola I nai I tātou. A wā o le loto e tali tonu e o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tau tino e o mai ai le ola. Mafua angale na tai ai le papa. Amen. Praise the Lord. Amen. O le tali tonunga le au skola. O tofonga I e wha. Po mamui muinga I e wha. O le ata manino le tau o le symbolic. O le ata o atam. Na ngasala atam. Na pa ule ua I tangata. Ina ua tau nuu mai le sami ula. O le fina ngalo le atua. Ia wha ui lona nuu I lalo le sami ula. O le ata o le tuunga maubai. Ina ia wha mangalo ina oe wha mangalo ina. E ala ia Yesu Keriso. O mai le tofonga I mara. O le ata leo Noa. O noa sa fausia le la au e kofa e whai ma whaau la tanga ia noa malona ai. Ai noa o ona le vai, na tā pena I le atua le la au, e ma ngalo ai le vai, ina ia whiinu ai le nu. O mai I le mao sina, ka mai le tala tuspa ia apero amu. Apero amu o te foa ina atu le tamai ma moe, mana e osi ai le taula. Ai a mai le areto, o le areto mai le langi, na whawhanga ai le nu. Le watato o mai I le tofonga I rifiti, na taia le papa, o le ata o le maliu o Yesu Keriso. Whātau sanga I le polo kalamea le atua, a o le olanga ma le fuafuanga le tangata. E wha afe tau sanga, mai a atamu e o mai a Yesu Keriso. E wha afe tau sanga. O lo tātou iai nei maliu Keriso, wa umawatu le wha afe tau sanga, le tātou te o mai ai, I le tofonga I rifiti. A o lo tātou iai le silua afe tau sanga, e anga I atu le taimi tātou te whaalongo ina ai, le leo le pu. Le anga I atu le no ui sinai, tātou te wheiloa iai, I le lua vai aso lumana. Nga leise tātou por kalame, I le vai aso nei wanga fuane.
Ai tala atu. A whai te mana o te whia ufali le maa lo le atua. Yes, Lord. O le papa o Yesu ke riso e pei o na Amen. taia. Praise God. E ta tau ana. Whamai Yesu ke riso. Whaia se tino moa. O te alu atu e whaia lo whina ngalo. Amen. Thy will be done. Ia whaia lo whina ngalo ile lalolangi. E pei o na whaia ile langi. Mafia fia whai le talo. Amen. A whai te mana o e talia le papa lea po Amen. Yesu ke riso i lo Amen. loto. Amen. E whai Amen. maua lii ma fo mau whao. Praise the Lord. Mafia Praise the fia Lord. whaia le talo. Mm. O le talo leo le whao le tanga. Whātai tai mai upo le nei te talo. O lo Hallelujah. talia ina leo Yesu ke riso. E Hallelujah. whai maua lii mau whao. Hallelujah. Tātou te talo. Whātai tele a Yesu i lau upo le nei e fia. Whātai tila Yesu i lau upu le nei a fiafi. Ua oulo ai. O oilo ai. Oa ua le tangata ngasala. Wa o le tangata ngasau. Ai te tala atu lo loto i a te oi Yesu. Ai te talatu lo loto i ate o Yesu. E whai ai oe mo ua lii mo u whaaula. Whai ai oe mo wali i mo uwhau. Whātai tele a Yesu. Whātai tele a Yesu. I lo talia ina wa. I lo talia inoa. Ma whaamangalo ina ua ngasala umalava. Whaamangaro ina ua ngasala umalawa. Ma mea ai o au. Ma bea i o au. O se tasi o lau au a inga i le langi. O se tasio o ainga i le langi. Bi ia lava o Yesu. Bi ia lava o Yesu. Amene ma amene. Amene. Ngā ngapa ia e we whaafonga. Thank you, Lord. I le tatalo. Atu le manu. A le wana talia ina o Yesu ke riso e whai maali i ma whaaola. Oi foi se tasi wa tatalo i tau e whaafou le lua maftanga. O oe a o le tali e malia ai o mātou loto. Oi foi se tasi o whaia le tatalo e mana mia lau wha malolonga. O oe lava e malia ai o mātou mana o tama. Whamanuia i lau whanau le atua. Whailoi o awala lasi ma le mātanga o fie. Lopa ia ma lou ma malu tama. Whaftai Yesu i lou talia ina. E teia oe lou tama. Ina ia mama ngalo ai mātou. Mātou te sao whanga atu ai. I le ola e whanua. Whamia mai oe tama una o Yesu. Amene ma amene. Iei waenga e whaia e oe le tangata ua whaoleina. Talieina Yesu ke riso e whai maali i ma whaola. E peipo ba ua. Whai e eisau tuspa ia ia. Eisau tuspa ia e whai tawina, whai tau. O le upu le atua, o le tuspa ia o le upu le atua. O lo whai tawina o lana fionga. O le feta lai mai leo le anganga o le atua i ante oe. Lona lua, whai lau titano. O le awala le tātou te whesota iai male tama. E ala i lau titalo. O lo tala noa lea i lo tama. Whaai loa ia te ia mea umalama i te manao ai. O ia o le tali e malia ai lo loto. Maali lia e fo i o mātou tangata. Tolu tango e tau Yesu ke riso i se tas. Langa e maua le pale o le ola. Pale o le oli. E maua le tangata na te manu malo. Ina se nganga. Mo ia malona malo. Fai fo i o tau sa ili se kalesia e te alu e te lotu ai. Ia, pai se kalesia lata ane iai. O loa o ina ili upo le atua, ma fai a nga ina ili upo le atua. A vea fo ili nā whaapenga inga, e fisoa soani, i lou o langa pepe, e pei ona iai isa la elu, e pei ona tātou iai le nei a fia. Sa moa, o le tātou whaasoa na nei a fia. La fo i se upo wa pā o papa, ia e matua atu lava ina. Pa tai atu fo i a te utou, uma lava lea, ko meni mai le nei a fiafi, mai le wha malosi wha fitai. Ia wha manu ia tele lava le atua mai se fo i le tufaina po le siaina, o le nei au au nanga, i iau o, ia o le tātou ngā luenga whaina. Ia whaia lo na whina ngalo, e pei o na whaia le langi. Ia wha pēnā lava o na whaia i le lalo langi. Ia wha manu ia mai le atua, ia mātou whaftai tele lama ta māri le ia fiafi. Ua i o le ngā luenga le tangata. Tui nātu i atu oe ngā ngapa iai.
ia oa ma le Yes, mana Lord lau Jesus. upo e pe Yes, ona Lord. uluina Yes, le Lord. nei e Yes, fiafi. Lord. Amen. Wai foi se nganga wana talieina Oh, o praise the Yesu name of Keriso, Jesus. se Yes, nganga o Lord. whaamalo sia i Yes, lo le Father lei ma lo God. matango Hallelujah. fie. Hallelujah. Ia iai Hallelujah. o manuia, ia iai lau whaamalo lo. Whaamnia i lo watunu, Yes, nei Lord. va yaso maona tua ngia i le ufafo ma le ufale, ia iai lo wanga lei. Mato mana tua tina umalavo Samoa tama, sauni atu le nei va yaso, a sai whamana tuina ai no lato waso, mato talo ia mawe tina umalava o lo watunu, Yes, o hallelujah. manuia, lau whaamalo Yes, longa le hallelujah. mamae tama. Hallelujah. Le le bala auta mai wala ia te o Yesu lo mato li mo lo mato faola. Amen. Amene Lord. ma amen. Hallelujah. Fa ia te foi le tu le usor fa fenga ia mai. Ia mo le insi Ai. ia ino nei por kalam. Ai love. Ia Samoa ia Ia, manuia le nei manuia va lava le yaso, vayaso. manuia foi le sa tina ia to fa soifua. Fa soifua.